The America We Deserve. Añár kitab ibár mazé aññí agottú lótiyoré prediction goijjí dé ki, agottú lótiyoré yián báffi dé ki, Usama bin Ladene 9/11 attack goríbou dé yián. Ze sular mazé e hotá yián dec duniyair maincé fúinne, é sular mazé Donald Trumpor kitab íbaré A to Z uggúa lofzó foijjonto goli nazagói fán goríyoré foijjé. Akér ze sular mazé kitab íin foijjé, é sular mazé dahá zadde Donald Trumpe zekkán prediction goijjé, Donald Trumpe zekkán aguri goinné hoiyé, é hotá yián bílkul misá hotá. Donald Trumpe Usama bin Ladenor cómmonde honókkán oór foijjonto estemal nógoré. Fáñti fáñti Donald Trumpe kitabor mazé yiáno leikké hoiyóre dawa goijjé dé, ze sular mazé Usama bin Ladenoré Afganistánor mazé honó maincé nosiné, é sular mazé aññí hoóilam dé Usama bin Ladenoré bílkul mari félon saá. Tóile Donald Trumpe ze hotá hoór, é sular mazé kissú maincé Donald Trumporé yián yadgari goráiye dé ki, sér hotá one ziyán hoór yián motafek óile, añára yián dekídde 1998 lótiyoré kintu Usama bin Laden USAr most wanted listor mazé aigílgói. Tóile honó tuáñr gán yián saáiyoré goijjó né? Tóile Donald Trump kintu yár fore hotáre bodola cúru goijjé. Mani edúggún misá hotá estecor mazé tíaiyóre kiyólla hoór, ítarar díyanor mazé gólibollá bóliyoré eto boro bodda bodda misá hotá ókkol hoódde yían. Donald Trumpor misár histori eddúr lambá dé, iínoré añsánor sáñte hótom gorón muckil.